Петӗр Хусанкай Эп чӑваш ачи, эп чӑваш ачи, саватӑп. Хамӑрӑн чӑваш ҫӗрне, вӑл хипке те вӑл сӑккатӑ, ӑна манӑп ӗмӗрне. Хумханать аслӑ Атӑл, каш кашлать ӳссе вӑрман. Санӑн ҫӗрӗм-шывӑм ман вӑл, сас парать-мӗн авалтан. Эп чӑваш ачи саватӑп, ӗмӗрхи Шупашкара, Атӑл ҫулӗ те паха та, тӗк лармасть лупашкара. Шупашкар вӑл манӑн шанчӑк, ҫутӑ ӗмӗт аслӑ шкул. Вӗренсен тусан аванччӗ, аслӑ пулӗччӗ ман ҫул. Эп чӑваш ачи саватӑп, чӗвӗл-чӗвӗл чӗлхене. Юратап юрасӑва та, купӑса та кӗсьене. Юрататӑп вуламашкӑн, чӑвашла та, вырӑсла. Ик чӗлхе вӑл икӗс маншӑн, эп пуласшӑн икӑслах.